Күрдү күннән күндү истечилербит, онна көрөчүлербит, бучаска биһигей ыччатылыга берибитин сагалыбыт. Бүгүн сетинне 10 күнү, бүгүн бүттүн бу арасыя үрдән из жылы органдарын үлеһиттерин күнүн иделек брахниктарын белетибит, онун бүгүнгү биһиги берибит бастыкы чаага олонно ананыгын тын берибит кис чаагыр төрүт. Бу остул оюларыгар аналлар республикадагы турнир тухнан кепсетех бит. Жере бастыкы кылжыттар бытын көрсөбүт, ол курдук арасыя из жыла сотрудниген Жакускайдагы управлентин начальнигин Солбуячыта, Селестия Салатын начальнига, юстиция полковнига Алексей Алексеевич Бурнашов. Жакускайдагы Селестия Салатын начальнигин Солбуячы, юстиция Жакускайдагы бу Селестия Салатын начальнигин Солбуячы, юстиция капитана Егор Алексеевич Алексеев. Үтүү күнүн антон бастыдан туран бу иделяк брахниктан эгардалибин онутун бүгүн күнгө жетон кекетер эхлинер ыдылар болуктактар онутун түгеннен туганан бастан эгардетилтан халыкка үтүү күнүн сутугул ондон тобутелибит курдук бүгүн 10 ноября 10 ноябрь профессиональный брахниктан агалдар день сотрудника органов внутренних дел ден то уркутнан 2011 годлы день милиции ден атынар эле. Унан туганан турамын биргөлер коллегаларбын, ветераннары барларын эгерделибин. Ондон хамы сүрүнөген жегергендерге улахан мактабын тердекмин барабын. Ырахан улахаджар берин аңардарын өйдөн өйбүл болулдыргар кас күнөй. Сөп, терей Алексеевич. То мен эми бул Алексей Алексеевич петелерге тыгынтын. Блигин үле истил министрлер үле лидер сотрудниктарга урут лидживит сотрудниктарга пенсионердерге метен бемегер деп тилди. Ото билген бу качактагын кемигерди пандемия кемигер опсайнан бу маныктегнен доганы көрдөк Джонсерге буруй кехиде арыйда ачабыта болу де хайдай маннык статистика эң көдөрүнөн. Ото билген тух тобо ограничение бир биха бу уже 2 жыл бар да де. Улеген болгана статистиканы ланкерде кабылана билген уже мандык улусу болбак кара дистанционный преступлениялар бетлер. Улата улана бул рахтан урун абынаган дистанционный мошенничество ден ул он той бут күнөй такса турар. То основной болгана атын региондардан бул албындылар. Би хакайрын улактак турун күнөй эң бир ондук заявлениялар кире турулар бега. Хотя улагана то бары көрөгүт булу интернет хетиминен телевизорунан кагытынан профилактика хин оңрагатыйбыт. Бли албыныр немалырап хин бир булдай. Постоянно катланып турар. Аны булагына бли келбит жондортон ине итебут тумандык албыныларын көрөр истери дигит туген. Аны да күндүк көрбүп бүт истеп бүт кенен баран бэми никке бли мандык иңнегим ди ханават этим дилер бары. То есть хин бир тум бли жондор албыныр немалырга кирен берелер. Олеген такса турар була. Антон, уличное преступление була тух. Улусага болар. Основной тең бир кеятин була. Түнгү беремега. Түнгү беремега эбетер булгана хасы да лок этти. Түнгү 5-тен 6-га дылыгын. Инни колубра эти мошенничество дитти. Гөпсенен маннык жыланы эти үлели эге көрөргүтүгөр. Төһө уун срокта ак болар. Төһө түргөнүк маннык түмүккө келе гати. Кайдагай. Тони Егор, принципе. Егор Алексеевич. Вот он. Сибирский халатгар. Тубиха, хакун тен курдо хаттан икки берилдер силистени итербетер жылны. Тол курдо хаттан бу именно бу жылдар мандык мошенничестволар батча түргөндүк бетелдер ден кеге этер кылгы. Тун төһөк алларынан түргөндүк жылдар бартын листеле атыбыт. То основной туго ден то ыргыты деген мандык жылдар көтүн кихи көстүп болду демени. Ол бу этилдин курдук бу Россияттан ин атын региондор толорундар албыныр болдулар үксүн. Ол янтан бу тун кихине тутан булана аллык бутун төх кылдырын түргөнүн бидир хатыбыт. Ото бу буруй оңорочулары да болун, солго эске да болун, улакан бу терилтелерге, аты эрген кийиндерге онотон бу чаганы жыла жондорго квартирага да аны биле видеонаблюдение урналар билегенде олук бутсайдан олин арыйда ха эге колу бренник бу үлелер китигер бу маннык олу хайдыты ме чапчетер боллади
Нига электронный все тухко мы бары. Ты бытех кем как идёт он видеокамера, где он ден куропатыгар блин труда делал бы. Он улла она то даже вот примеры тер было ха неделя на радио тур были тухо будете больше меньше магазины умопыта. Умопытра бы интернет кем видит кем бар такой штуке. И те улла она такие как раз таки у видеокамеры на корреллян тутулду да. Олегин была она улла тон улхан кеме буллати видеокамера турара основной блеки гинекар дюхен улхан орулу аньюр. Ота билген бу качақтаған кеме дейті бейд, оны оқытты бу кистелен бол батақ подпольны бечеринкелер, дискотекалар, оны те ахы утағы терден бери өңөтеме үлелейді, оны же қайда қарейділі кетей, қайдағы түхі улатар күтчігір бұру еңору. Итіндік рейділер постоянно болалар, административная комиссия ден бар, білет оққа. Окружная администрацияға. Олрукатта бу особенно бу бли үлөкүнө бабулду утгар онда хас күнө рейдлер болулар эте. Тону бардан интернет хим тети менен ийин бардан хырдата ут хас ки тутулуу та хаямута. Тону хим бир кистелен бута хим бир бли хорохорохтор дөөттөр булар. Таксатурат хим бир ага. Таксатурат тон профилактика бли постоянно хим бир барар. Ото бу үлени таһанан общественный хакта үле кайдайды бу хаңа жылларга холобры бу полицейский тынны мороз ден аксы бар билген офсенен ити чагар төһө үлени ыгдагыды общественный чагар эби ити полицейский дед мороз ден ол терелиута уллана онтан такаһ булла Николай Иванович Кульбертинов терибите ул хылаксыннар булар онда биле ырахан Улухтох оғылырғы подарок түңгеті бет, ол әбейәт болар тұх 31 декабря. Оттан ини тағанан үссі бей балдыр тұх? Ини тағанан болар тұх. Біле оғылыры күттілдер инспектор по делам несовершеннолетних тем бар. Олар постоянно үлігілдер, акциялар постоянно болар. Тұп бұл білген болағына біле жону түмер бұл болар де. Олеген, конечно, то лоханды были отчан турар, ол хачақты бұл олегене постоянно болар еді. Отын білеген офсерінен нехеленне де олықтау, чон маңның юридическай бей бірағын түхі білерік егорлік севіш бағалысты хорудуңда. Офсерінен біле Джон Сәрге грамотнаға қайдағы кеннеке хылары да кітірдәңден көрдіққа офсерінен итіннік идігі. Отын білеген то білен тұр интернет өте хайдан. Джон барта доступ так болан бартын көрөр иштер агар болгондордон Джон ити бевин бравын кемишкенер харыстырыптын токтора айдан тура кеме ул курдуготтон хин уркун кытта холо токтор хин токтор дик более джондор грамотный болуптар враптарын да билелер то кайдаган бәйләре тоттан итергәт лоттан хорохма мендергә паскас кылган дип ирехтен дип тиеп күрдүк. Ага, отын нехлен яга ди олыктагы чоңго маннык сырда тиген жага барарды. Итин таһанан кулы бара. Отын бу качыктаган индигер периодически биге коллектив тоттан сотрудниктар барандар үйрәк сетимнергәр баран үдүгөрөктөргә, студентларга, школаларга лекция күрдүк агачыбыт. Стоцил нахсанундук касаметейке бидден барамыт каячыбыт кытачыбыт эндик сырдаткүлете барар дейди ага отон билген бу полиция болон багалак ычаттарга де үйрөк кыхата канна бу иден ылык көбөй офсенен кайдак быгылатык иде тахамын үрдети да болдун онда то бу полиция болон багалак ычаттарга туктен хөбөлө дейди тон урут билеманда барды ди түкүскө коротко онтон булагына билген дальневосточный юридический институт тен хабаровской гавар то борсто деген те школа милиции онны бар онны осколо кенттен оголор тутасан кирехтерин хөп 5 жыл үйрөнөлөр үйрөктөрүн битирелдергер лейтенант полиция деген званиялар уже битирелер ондан полностью ол 5 жыл үйрөнөттөр уже тоха кирер трудовой стаж мен агылдан кирер Оно тоа ханен била на юридиски образование лах, бу манда, допустим, совуфуну да бидер битоглар келихтерен хеб. Основной требование ден юридиски образование
дорогой ветер, еще и бухтах, армия гуспалаут бухтах, эркий был на Кыргыттар, он туда. Хаяндаваны генда армия. Хаяндаваны, ветер был на те школы милиции был на без армии. Вот эти Кыргыттарга дейтінде? Кыргыттарга улана, конечно, у Кыргыттарга. Кыргыттарга основной дыра улана, юридическое образование у натох. Дорогой ветер еще и был надо. Военно-врачебная комиссия не на Канаде. Вот была она. Это были обычные поликлиника, агар, тухтар, ариданы были тухты королев, сигили королев. Он примерно икки тёть неделя куду полон той дыра. То он были этапы проверки агар. Ото бу вераган витарен келле устудионде, улели келле, уанна төхө түргенник букини улетин камсахына, манык үддэйнэйн төхө түрген болыр, манык жылатын ен түргенник аргяқтақ ендінді. Отон онлык тух, біле, хембир харазы, біле, хатырки хембир келбет, оны улана 6 ай күдік стажировка ден болыр. Стажировка ден болыр, оны улана, біле, эдер сотрудниктарга наставник кен бар. Наставник тен көрелер, аға опыттақ сотрудниктер боланы, кенелерге біле наставник бұйытынан бейгі сығыра бұд. Оны ол пока опыт рөрілі боланы кене полностью біле қайыр, көддірін. Өте сылан ары құрдық, стажор құрдық? Сылан ары стажор құрдық едер, оны тон болағына бастықы ғылығар, младший лейтенант, икі сылығар лейтенант, оны тон уже там біле капитан гадлы үссыл, майор гадлы төт үл, ондык дальшыл. Оны тон инеден туран бұй бейлейбіт ғылжыттан түмік түргітігер, тұбу чакка де ордық жолан бейге бейлейбіт чакка ту хайылар болла де. Қайдақ болуқтай, кене қанны қачысылардақ болуқтай, осқолар дектен бұл қолыбыр ұраланар, баланынанар боллағына, Егор Алексеевич. Тон, мен бәм тон санавын өтемде. Тух исчила министерствотун органдаргар эвитер любой бравых растыр органдарга билем багарар киеттон минханавар бу исследователь идете самый табгастах он на тот самый тухлах пылах тиганывын то бэм ти тус бэм көрүсти. Егор Алексеевич, он Алексей Алексеевич, бу күн бихе хагален гылжыттабы кытыгар мақтана, бу накылгастык таболлар бу күн нағы үләғаттын, онытын бу полиция болуын бағалақ кей хайдық болуқтағын туғынан кылгастык кепсәйбік кетер, сәргәйбік кетер мақтана бұн, онытын өссе түгіл иделяғ бірағын екітінан, онытын өссе дағаны келе тұрарын мақтал. Білейін кылгас рекламаға тоқты бұл он тол кәнеттен, остол он юларын тула бихеге кепсеке қыппет бихегінден белге болын. Сүзігіл үті күннен күндісті әтшілер бейті із жылы органдарын үліхеттірі бігеқі ғылдеттан асылыр, онтон білген аны бігеге түрі тостол оңюларын тұхынан қабылық қамысқаға аналағы турнир тұхынан кепсет еқпет ол күрдің республикатағы түрдіс түгілін ұйтылар бұ салаячы педагог түріппіт уанна оғоден. Олыс бәртәқай остол оңюларығар турнир ұйтылары бет ол тұхынан білген сегілей кепсет еқпет. Файына Иннокентьевна Авдеева атынан Жокускайдағы оғы дабарығын әбей өріқтәйін педагога Сақалы Сол Федерациятын толырочы директора республиканская категориялақ сүджия Анжела Тимофеевна Андросова үлжеттігелі. Өте күнінен. Өте күнінен. Оны Жокускайдағы оғы дабарығын етелләтшіті қаста түгілләқ республика призера, чемпиона 2-ші 17-ті ғылаққа үйе білуге, оны 2-ші үрбебес ғылаққа бұ ғорнайға бол бұд, манчары оңыларын күттілаға, Сақа Республикатен Сақалғы Стол оңытығар спорт мастергар қанжыдаты, Жокускай қорыт, 7-ті нөмірді ғысқолытын 9-сіз класс үйерін әтшіті, Даша Павлова үлдетті. Өте күннен, түрдіс түгілін ұтылар деді бітті. Анжелика Тимофеевна, бу қайдақ бұғылақты күтілері қағаңыттан, онына қанды қосқолылар кемнәқ түхіл бәқ жоң күттірі? Сөп, бұ проект, турнир, руководитель, педагог, родитель и учениктен, екі түгінші он әтті ғылаққа түріттен бі дәдеққа сөп сағаламыды. Мен екі түгінші он әтті ғылаққа оғыны кірі әйгеға үйретер айылғы кейінегер Галина Прокопьевна Васильева ден директор бар еді. Кені меген шөй байдық бұй ән сақылы остолуан үтінан жарықтанар бекен бігеге
кимитер киренген бу эйгене сагала үйрәтен көрген көрдөспүтө аны мен кини көрдөһүтөн алынамын бу 2-нче уахта Аллахка үледи кил битим. Онна ол онна хаҗанҗа 2-нче уана асыллахка бары проекттах булактакыт анын проекттан толкуйдан ген күскә багытык әтелди битен кенне же төргенлек бу проект толкуйдахна булды. Ол толкуйдаптым мені қайта қара тоқтыен тоқтыдады. Мені ылым дағына обычный құрақты екі дұқ болу қақта, то құрақты елер хем бір боралым болалылар. Ол хем болағаны мені арай құлычы, арай туары атын исқоғынна қақты емін бұ проегі тоқтыдабытым. Онына жа, о, кетінші оны асылылаққа календарны планы келеммен, келдіреммен, бігергетеммен, бұ күн бүгінгер дылы түрдіс бұ күрәх бүтін тәрияры олар обыт. Оны осколаттан бұ салаятчы ден директор болын сөп, завуч, төріп бүт, еге аға болар бұлады, талалар, онына оғы, онына учутал. Учутал. Ханық бағар предмет учуталы болын сөп. Учуталы болын сөп, аха. Салаятчы денге тұны керектерін сөп, оттың ұрыт аң бастан сағылы бұтыр директордар бәйлері оңылдар әте, онтың болан, оттың бұғыр оғыр, қас сылын ай күректі хейбітін ұттақ бұтақсын, сен бір қайы бұт, түміктүй бұт, бұ ұрыт директордар оңық бұттен баранлар, бұ бағар болары тұрыр мұнықтақ болан қалалар, еген олген қыраты құрқабаты дейтіні тәнітәмет, бұ қаяндағаны директор бол баққа. Завуч та болон сөп, метод объединения завучтары да болуқтарын сөп, онта бүті хегер профсоюз тағаны болон сөп темет келерді бит. Отын бұ білірінгіні тәңден көрек қадей, білірін төхөл бәк хаяпқа кейді біде қанды қосқолар кітті бұттары? Сөп бүхе төт әттімде бұ үстігілін нар қорат уравенігар ғарасқой турнир ден болар ете. Корот осколадан ике дыргар болар тесеп. Амбастан бұтыр 2-нче оны асыллаққа бұ музей мая история денге бұ айылғылары кітті. Наш өдік тәрәхін әқтік, ол музей мая история арылыдыр онына ұпып бұт, ол онына 10-нче оскола кәлін кітті бұты. Сөп, онтан болдағанна бұ 2-нче 19 оскола дворец детствоға бәйтегер бол бұты. Оны ме 10-нче оскола кәлін кітті бұты. Ол кәнеттен бұлырын отын қамсық кәм кәлін онлайн денде саңа форматқа керемет бігеге тоқтан қалбатақ бұт. Ол жа форматынан бұлын онлайн 6 осколаны қабамыт ұпып бұт. Сөп, онты же бұйыл қайдық? Бұйыл, аха, бұйыл әме олық тоқта бап бұт, оны бұ әлбәқ бағайы жон көрді хүтінен. Бұ бейіққа ме, үші байдық бұ қорот осқолалары сағалабы күт, бұ ұлыстарға ме ұтыққыт тоген жон бағатын істеммен, мен бұ коллегалар бар, Лена Семеновнаға, онына Лена Петровнаны күтті, онына Мария Петровна боламыз, директор бұп боламыз, сөбілі әмбет. Жон көрді хүті барын тұқары бейіге. Толырық бұтын сөптен бағалыстады республиканскайды ұтық қайын жемір бұ республиканскай ұтары олар ұт. Қасын 11-ске 10-частан сағыланықтар. Ола тұттын бұ тәрәхінет көрәққет тағыма өсір дүйір болла. Тағымыт өсір дүйіртіяқ болды. Ола бүттің республиканы бардан қабан тұран менде. Жон спростақ болдағына ола та тағымын үрдір, оныттан жонна дейір болдағы жа. Сөйіп, аны білген Дашаға керебет, Даша 9 класс өріне әчітәбін дейдің, қағаңыттан жа бұл қабылық қамысқанан жарықтан ағаны, бұл оғы дыбарығығығар ән амыстан жарықтан бұдың, қағаңыттан? Бастан жарықтан бұдың дейін үс қола бар, 2 класс бар. 2 класстан? 2 класстан жарықтан қала бұдым. Онына учусолун жарыктыр эте Лена Васильевна. Онтон бу калаханан жарыктан алдар эте. Лена Семеновна бу 2 кластар, аны Лена Семеновна мегин көрдөхөн. Бу 2 кластарга жарык берер эте. Онтон бу дворец детства көчпөппүт. Аны билгени мен уже жарыктан хаджан. Ото бу 2-нче он хетте лака үйе билүүгө манчара оюларга кыттан турар дааккан. Ото ал бир долгутуулак улакан кексиң болор болла де. Бу манна усенен кирерге мен бу айын биле манчарга хаджамын бу кабылык камыскага бээмеме иле каракпынан көрөн де кыттаачылары даганы көрөнү кас кепсетен даганы кас бидди кыттаачы бээде кайдара туспа бир абылалаак болар эбит колу бир бу киренине элбак кимдин даганы кепсеппет биле долгую ин муктактар болла де улук биле бээлерге эрелле улук спокойный болуктактар ону колу бирен бу кирери турангын де күрактехиге кирери турангын бэн кайдак настройкаланаганы санаган сагалынаганы сенин кайдак кирери турангын токуйдугун отун ол бир эмега ием бара отун ана элбага тарата отун
Настрой дур. Да, да, настрой дур это. Чугас кихин бара еха комэль хэр. Е, ага, онтон же кидын, онна... Отын... Колобра, атын бу кисер оғылару инкерон туранган, кенеми иттен төхемет кыхтах, күстах, инден, ехадара саллы толлу инден, хоу. Билебин барыларын. Ага. Барыта... Билген аранеру. Да, да, билген юр оғылар мэта. Хэп, онна бу... Жа иджекеллин бэнтерилген бу қабылық қамыскан офсенен кихи бэйтин кене бу авторская бар болары үшүгэй ден да кайдагы үшүгэй балышта оньян көтөрөр қабылыгы бэн кайда оньергунан оньян көтөрөгөн же туран көтөрөм любо дашылата 2 класстан Экис класстан саглан оньюр. Ага, экис класстан оньюр. Ага, уна бул жана мно 9 класс болдук бите де. Ага. Эти суруктах болар да? Бу булдана жөгө ден кабылык. Ага. Эми кабылык аны болот, аны даша бу дейте уну жегелит. Аны көбүрө уратылак болорду, мандык талаллар да өчөтүгөр. Атын, ага, оғылар бәйлері білеген личнай болықтақ кейі инвентарі. Оның болағына бәйлерге сөптеуі оланлар 10 үргі тұспа қабылықтақ болалар, мастер-кластар ғайбарағыр әме тұспа қабылықтақ болар, жарыққа тұспа болар. Дендік инвентардыра бәйлерге төхеті бәйінден бәйлері болыналар. Ага, тұн, бұ қабылық дей, тұн қамысқанын 10 үргі. Ана бу колабыр 2 класстан утум нактык бирок пакканду кандай керек эмне токтуу жибитиңду онна эйха бу мандык жарыктандарын тукушу кей дагы отун на протяжении он ньот жас ага токтабакка колабыр то үйрөгөн кент осколун кенттен нар келен жарыктанды класс кыттан осколагаттан эн үстө жарыктан ачылар баалдарды подругам бар Тон икен бирге хаджара дебит. Та билигин да хаджабыт. Сөпте. Она тон бу билигин курхуакка де, төхөл бағуа хаджарай холы бірай де, дыбарыска. Дыбарыска, мен тон уанхетті халқыттан кәлер бір өледі бір ұжыны сүйінен оғасыл жарай тәхеп, еті болағана школаға бейхе жарықты бітте барамыд, олен қылаға қылағанан ұла бұд. Билин қолы бұра мен бұ екес нөмердегі школаға первый А, онна первый В кластары ламын жарықты хичабын, әбей жарықтар. Очоғына, очотығыр бұ осколалар бәйлері хаяпқа беріндер, жарықтанықтарын сөп тек құрдықта. Ага, осколалар бәйлері заявка береллер, бәйлерін очуталылар, класынар руководителілер, бәйлері тақсалылар бейіқі, тұқы кендергі сөптөк құрғық. Бар боллағына, оны келеннер педагогтары күтті көпсетәлілер. Ачуаны бейі ала бұд. Бұ турнир бұд хасын сағаланар деді бейді, қанды құлыстары әбейі құрттардылары кейділері? Жаттон, ол бұйыл бейгі республиканскай күрек бітін сайқы ұжата хар бұппыд, әрдеттен балығын ебіт тақсы бұдта. Оны бұ күн бүгінігі әділі бүгін бітіхек. Бітіхек заявка қомияғына 2 часқа ұжы бітті. Оны боллағына бәғәңінен бәғәе әрі бейеқі 13 заябқа кейді бүт болағына, бүгін уже 16 заябқа болды. Әкеге дылы. Номно. Олыста сүрдәк активнайдар. Оны таңатын бүтін болыстар бұн, олы қаяндағаны ханықпын бағары бұн. Наш өдік үлелер олыстар да бұл қолы бұра намылғыттан аңардас үз қаманды кәлін қыттары олырыр. Сүрдәк әтін онлайн болдаға жи. Барма, оны бейін арық хем бір тұқайық бұл кәлелдер жер болдақ бұл қытта кәлелдер. Бұл мен сүрдәк үлеттен тақсар, бұл федерация бар болан жонларын манна Кәліқтарға дұлайды үліп оғаны ұттаға деді. Олығын сәтген кәлін күтталар, ол обязательны қайықтақ бүттен болбаққа. Кәлін бұл ойну қайдақ ағықтағы, қайдақ барықтағы, қайдақ туы ғыналар әбіті. Ден оны бейі ғұрыппалақ бұд, оны апшайсы ғыналар, ұжы бей бәйлін күтті білселер де. Оны тағынан бұл мәң қаңалы Сөп.
Все, полосочки, ага, сая обкалар, кири туралар, все да, она глава тети, и ты, он там был беристер ту сторону, как вся эта хаха. Ага, а то на беристер бит, кайлах тарбот, а то на боларун кодук диплом лаллар, кубак лаллар, он на медаль лаллар, медаль бутан байл, эти ари улар там мат, а на глы дизайн на ногу тардубут, он это ханан бо федерация биха каблук он на камска кайбут осколаларга. Бәлех онна, оны бейхе федерациялар бұтарыме мақтанық бұтын бағарабыд, оны тағынан оттон федерация бұт президентна, бұ Камилек компания қағайқата, Ольга Григорьевна Григорьева, мәні қашет тағарабыд, бұ кені бейхе қа уже екен спонсордыр бұ проектка, оны бұ бәйтін бірігін бәлеғін бұ кайлақтырға, кайлақ осколаға тұттарар. Ага, оно бегеме Ольга Григорьевна мақтанабыт, бұл оғады барығын атыттан. Ага, олыс үшіге білістер күнжік кеті хәлләрі біт, онын жа істәйтшілер біт, көрөтшілер біт кіта атаңы тәхеге саяп қатын бері қытын сөп, отта қанттан сейілі білселері саяп кі берер болды. Сөп жа ол туғынан сейілі кәпсияқ біт. Әриәрің білген қылғас рекламаға тоқты бұл. 32-11-616, күндіз тәйтшілер біт, оны көрөтшілер біт, түріп біттер, ұчуталлар, осколы үлхеттері өпсенін бол қойың. Оны жа бұ, наға чүгей итерәйін турнир ұтылары біт, түріт, оскол, оны олары қарсып. Оны хе, үсідағыны береме бар, саяпқаларғытын бере қытын сөп, бұ манна, бұ осколы салай ачыта. Оскола салай ачыта, төріп бүт, ұчутал, онна оғылар күтталар денсе. Бұны құттым бұ, төрді сылын номну ұйтылар дейді бүт, бәліқтері көддірді бүт, онны тұн бір абылалақ болыр болыға дей, онны тұн бір абылады қайдақ болуға. Аха. Ата бұ, күрек бүт балығынялақ, балығынеті әддеттен өтверждайданан, уже сайқа таққан тұққа тақсыбыта, бар жонға тақсыбыта. Бу күрек бит бүгінгіттен сағаланына ден кеғе 4 жастан 6 ғадылы уже бу мандатны комиссия ден үлелер. Бу күрегі ғытарға қаяндағаны меха судьялар үлелеғелер. Олеген бу федерация бар әмей мақтанабын кеннер беға судьянан қатшалылар. Ол судья сүрдәк ұлыған үлені ғытар кеннерден тұтылықтақ тағыма әмей үрдігі онтан көстір. Сөп, онтан 6 аңарттан бу 7 ғадылы уже совещание бүтен бартын бұхаран уже сәтті аңарттан бұ представителері күтті ұтары зумынан тақсан әме көпсет еқтәк біт. Асыңы бұланы кем қайдық қастан ойнықтағын. Онтон, асыңыттан ончастан уже күрек біт сағаланар, амбастан открытие, онтон күрек біт сағаланар. Кеғе 5 жасқа түміктен еқтәк. Асың бір күннен. Асын бір күннен бітер. Аха. Оны қатты бұрабыла сағымын, тоны ұйытар бапростыра бұрабыла, кеннер бұлыргылы қабылық жән, онына судырғы қамысқа жән, екі көріңі ойнықтақтар. Оны тон бұлыргылы қабылығы білігін көддіребіт қылғастық, қолы бұра даша те қабылығын ұлар, отут қабылығынан ойнығылар, отут қабылығынан ойнығылар, онына онлайн деп ене, олен қаянда судья неге бесті ұран көддіректек отут қабылық барын. Судья манан уже бәлемнен тұрықтақ. Видеоға ұстар бет кейі тораптан, ол ұстатшы бұ бейі отут қабылықтағын көддірен уже фиксируйдықтақ. Бұл онына бейіге судьялар бұд пароль ұталылар, ол пароль ұттылар дағыны, парольдерін әтен баран қомиялылар. Онына де аттытығар бар кейі көмілі әтчөте тұтан тұрықта камераға көстіуіқтақ біреметі. 2 минутігер ойнықтақ. Бұ бұлыргы қабылық жән ұрыт, бұлыргылы қайдақ ойнығылар әтей, олен чәп-чәтелілен ондық ойнығылар. Білінгі жонлар, білінгі профессионал спортсменнар көдік сүйі түйерен барын бейрі лағын бол батық. Бұлыргылы жән ұнақты жән ойнығылар десе, елі көксігі түйіні бағары түйерелілер, онына түйіні бағар ұлалылар. Онына іккілі маңны чуотынайынан ұран елдер. Бұдық судья негер ұралылар, онына қолы бұрын не чуотынай бір қалбыт болағына, бұл кенеғіна чуотынай ағылы бар, төттірі баран ер. Олдықтан үсі көдірірі, ғаяғылары, қолы бұрын дек, бұлла, үйілла. Бұл очколақ бірі очкотын ұлан ер, бұл қамандыға очко берді. Сөп, 2 минуте егер етеддік кені, бұл кеп олады чуотынай очкота қоқ. Етеддік баран ер,
он на колобра руководитель он не то, он кабалага команда тырочку алда. Он тон икис педагог он юр, ол очколарын батын суммалан кебелдер. Он на. Сөйіп, бияға істәтші біт тұтақ әттігір дейділер, онтан әнік сасағынан көддірін яқпет. Алло, дұрабо, үйдіген істе біт. Алло, көкінінен, мұсайшы әнер күйені. Онна, бұ, түрет, ұстула әнерлерін пырағандалыр. Жолла әнер болды. Марын Чалула қаншылыға, аны ұстула әнер болдығыр. Анжела Димитриевнен әт. Она едет, как скилла, а не чем-то дальше, не только так выкидна. Ушел там, там, сандаман якна. Я стол аню тунан, ульвен лейбе. Он нам ногу параганда ушел там, что ты, кусты я себя садит там, во, трепетки бе. Молодец, я нарко. Я мам ногу параганда лаву лахана, хака-хаката, этен тактар. Я бы просто киребе. Я ра, это браво лагете. Я бұрабырлаға үшуе ғудиялар дағыккен. Сетенне төхі біремені берелдер еген. Онна сүйгіғар дұлыды еген. Илкіз бапырығым. Ите импинтар дейтінде. Арақ импинтар бар болар. Ите қабылыққа сон да бар, сеннегес да бар, қылғас да бар. Оны импинтар бір болуқта. Оны хит ұтуғағытты. Мақта онна дашаттан. Я қабылыға не атуы берер еген. Бұл тоқсыз қыласы көрінді әкетігін. Ері бұғарам берірі. Мәне бұл оға істен олар ұры болу де. Мақта. Сөп, жа. Істенші бітігер мақтана бұл. Маға шуғы бапыруғын ехен бігі мақтана бұл. Оны үйірінен әппеттей бет. Бұл, конечно, сөпке әтер. Барыта инвентар стандарт бұғытынан барықтақ. Ити көрүлер стандарттен. Сөпке тәлі сұрақ жонлар кенері кәтеттер, наға кәтет болар, сұрақтар кенері ұғын болар. Онытты бігі бұ күрік бұ стандартынан оңыр боламыд, итіне ирдей біт. Онына бұрабылаға итіне келдері хаты біт. Оттан оны сөт оқ жән бапырыс бар болын сөп. Тоғы күрік бұрабыла оларе тұрары иден. Мен баллағаны маңнаны тоғылан текпін барымын. Спортивный көрек бұрабылата олық атын әте спортивный министерство коллегиянан бұғарылыбыт бұрабыла ол жетчопчу бір күрік ұлықан республика чемпионаттарығыр ол бұрабыланын оңдебыт. Онтын бұ атын пропаганда үлеттейін ғытар жоннор бәйлері күректерін бәйлері бұланлықтарын сөбетеддік хеп. Оны мәне ұлылар дағаны ғымматтар қолыбыра мен бұ бұлыргылы қабылық жән ұрыт бұлыргылар ғоманлық ұнақты ойнан келбіттері. Ол ехін, мен оны күбітамын бәйбір күрекпір ғонны келдерді ақын күрекпітігер. Чепчеке хоғыстан. Чепчеке хоғыстан дейін. Бұл дейін менің сөпкеттен нүгіяна, потому что бұл салаятшылар, педагогтар, бігі күрді күрік ойнур жоннар бол батақтар. Бігі күрекпіт сұйлы хоруға дейін, бұл салаятшы оскуола егер ойнур боллағына. Ол ата интереге уже кені оны әйгені өскетер. Аха, он на чтобы это говорить, не это дидаша. Эй, я хочу будь жарко на ранту берете. Вот он бу. Беремелях. Беремелях был он, вот он меха. Он на бу ловкость рук один, торбах торгар один тухалах был он. Он на тон сока, учока, ди математика гай, но на тон. Скетинен бу илин, жүйеді күлелер, имегес боллағана моторика болар боллайды. Толкуй дүрімдан түргетері болу. Хеп, онна қолыбыра доғыттырго реген түхі айтағаны, мейін кітір тәнге жарықтана барыз, енден ең тәнге басығын бағылақ, ең таварыстарың ең бағыларды, бекке өрін әкшін доғыттырым ең. Бұры болан көрілер. Отыманық сұм бәйті де көрәді, рүкзәкі түхі барықты мастер-класс ен, көддіруған енді маңдық оңе бұл енді. Мастер-класс көддірін, көддірін көлпеді. Аха, сөп, жәрі, істәкші бітін, істәбет, алло. Алло, дұраба. Дұраба. Дүйкінінен болуқты. Дүйкінін. Бұл бұраканын дүйкеті, әңәрін оларымын, тақабылық қамыз қатуына. Урут өтті бейе ментіне, қосқылаға жарын, оңен интернет ого товар то они уволили то что ты к ним какие мне сюдам маран, мага я хотел бы сказать что хин хайденер один это хенгерен, он не бывает мне ближе на то что круто где время они уволили, молен это хенгерен он это
Итлахемета касса астарыттан эти кыджагасты гекирен он юллары иден, ванна от эти бидин эппикке ге сөбіле хемет эти бир аразимир кына оңырықтырын, атыгыз оңырықтырын хэвэте дианывын, хорақмағынгын ақалын болар, хорақма атыттар гачарас болу қолуыр этіні, кыя тоталлары болар, ин оға нюэбіта болу дианывын, ванна возрастной категория не коребют, он на хорох курахта хилерге растах полар, колобрабо манчарга бихе улахан курахта хилебют уксе манчарларга тагайдлан олонна сеттеренон халатчилар, антан оголор, оскола оголоргар туспа дейін болар, орта сүйектерге туспа, улахан оголорга туспа, ычатарга туспа, онын аға хастақтарга дейін әме хаста возрастка арықсалылар. Арықсалылар бәу бұл ладжи. Отан размері, отан әпіппіт көрдік, аға, етіне де федерацияға дұрыс соқпыт. Отан дұрыс сабыт тағаны, онына стандарт бар уже бейқа. Ага, оно тон бу аты ханга жарыктан анарарди, эти осколлар, чуталлар да болун, белемнен эллерге, аркантан оларга сюбели гиди, ямалы гиди, лабрити стандартка эпитер. Ага, стандартка эпитер бу манны кабылыктары хамыскалары бихе хато бир тарбаха баттанлар мастардахпыт, Игорь Николаевич, Игорь Петров, ол кене бихе телефонын бейдахпытне, кене бихе заказ ка оңран беретчи. Тораттан иккис көмөлөчү кихи видеога устар, онна он определённый бу балагыняга барынан 10 минута хигер устан кини ытак суктак. Пароль ылла даганы бу 10 минута хигер 2 оньюну көрүнгү оньюр, онна түргөнү судьяларга ытак суктак. Отчетораттан устубу кихиттен эмес тутулуп так. Ол ген команда үлеле кадне мен ылла дөнья баттар. Ону бу улустар үксүлөрү бу маннык онлайн күрөктө хиге албакта кыттан келбит жоннор. Онан син опыттахтар жек көп, опыттахтар эмие баалдар, но билингин ити онлайн форматка түргенлик кирен хеллер. Маладжастар ажахайын улсан хеллер. Ону колобора де ити үйренелдергер дейті итти, кылгас кемге үйренелдер, ону билер боллақ кәтте бұл республикаға, улуска, опсанан кимнақ бұл қабылы қамысканан жарқтанар жону. Ону кинлерге колобора этен хөбелеттерін, үйреттер яқытын еме хөбе болуды. Ага, билебит, мен уже бараларым билсебин, бу канны кулуска кимнех. Сөпте, ага, ити тухунан өссө сихили кетсетиэхпит, билеген эми реклама бит тиен келле, 32-11-616, 32-00-616 номердерге эрийенгит, ыйтыларгытын берерин, билеген кылгас рекламага токтубут. Бирибит түмүктүр түхүмегар үктенниби же төрү тостулу оюларыгар ытыллыктак турнир күн хасыңаттан сагаланыктак. Ага билигин тута биги истечибиди нага сепирге тахарабыт. Ало үтө күнүнен ага ыйтыгын истебит. Дараба. Дараба. Ага. Эхилдер. Сөп. Хилбе пала. 32-11-616, 32-00-616 нюмердерге эргеккетин сөпте. Билген салгы бравла бутын өскөдерін хекка. Жәрі иккес түхмәкпет бігенне, иккес көріңміт болар, судургу қамыска дейін. Жәбі манна әрекестердәк болла, бұйыл үз сылы бұға беге бұ қамысканы қайдық бар оңылар де. Біле кықтақтыры бар тоң суынан да оңнячы бар бұлла оңняталар еті. Білеген бұлланы беге ұлды бұд, онына әлбәқ кәпсетей кәнеттен бұрыс тұйдық оңнюқтақтыр ден, судырғытық тоң суы баққар еден. Потому что біле күджік директордерін, педагогтарын әме бары тоң суын оңня баттыр. Хаңа ағылылар, олығын беге бұрыс тұйдық сағылы бұд. Және бастығы этап худырғы биді. Бидди камыс калыр дарый баттар. Ага. Оны икки сетаба. Иккили. Үхү сетаба. Гүрдақпына ити дағыны гарахан күрдіқ. Ага, гарахан сүддек. Ага. Онта төрдүз.
Бехисе тапка барды бит. Комую. Ага. Уанна кабылык. Манны бес түбес тағына де, манны вопрос. Маны батын бехендерін тоңсуй бакалыққа хэп. Сөп. Антон, абдруг, эмискетчі, ама сакырат, алға сак, бей түйен қабыпалына де бартын түйелек қанады. Каяндағаны, қамсап баққаған. Қамсап баққа, ұлылық тақты ол көсе оңыр әлі. Аха, қамсап баққаған түйеді. Аха. Вот, бітті. Икі, бүнде егер түйел бақты әргейден ғорыр, онын очкуды мия білдіне, әме қамандыға очкуға қалан ер. Бейл әргейд, бес очку. Сөп, жентірігіне біт, бігі істәйтші біт әме әрейдем. Істәбіт, алло, дыраба, үйтігін. Алло, істәбіт. Аха. Бүте, ражағат ту, телевизорге тулыған байы бұлақ, олхет. Аха, олхен бұтан байтық, хебәс біттейер бұқылақ. Аха, істәбіт, баға алысты үйтігін бер, барғын хебәске, дыраба. Баға алысты тек қат өте, стандарт қат стандарт. Қайдақ болуқтаға дейір бұғыла? Дейірді, арасымер де. Арас күдіға. Стандарт көптеттер. Стандарт көптеттер қабылық бұғына 16 сантиметр болар. Ортотынан қалыңа 4 миллиметр, онына бұ ұстата бұ 9 миллиметр болуқтақ. Сөп, екі күрдің қасын бұ екі көріңе енік көрек ұтылды. Ұтылар. Онда бұ енеке ғылларға қола бұра жүкізгі көріт ихінен осқоларға ұтылы бұта. Қандық осқолар ұрдық жолан бәлейден әтей, қандық осқолар ұрдық күсті ғатыны қамандата. Аха, вот же. Ото бұ күтігін ағысыллақан бастаның тарбытығар бігігі бұ айылғыға вере ванылын екен бәйбіт осқолары болар әді бұт. Ағын бастан таққар бұтыр болаға де, білбәттер болаға де, оны кәпсейір әді бұт. Дашылақ бұт мастер-класс көддір өлі, үрді қалбақ әліні көсіп бітсеп. Оны ол ұланандар бігіттің кейі бәлетір бұ осқолары ғанға өрбіп бұт бастан директордар бәлерінен ойнылар әді. Қолы бұра бұ сош номер, НПСОш номер 2, 2 номердегі школа, 8 номердегі школа, 10 номердегі школа, 10 тағыны школа интернат, 34 номердегі, айы күхата, бұл балар күрік нар ойнылдар. Бұйылда балылар. Бұйылдағыны балылар, аха. Сөп, жөшігей, түліппін, істәкші біт әрер, күттіғар кәпсетіге, алу, дараба, істәбіт үйтігін бер. Беребін бі. Аха. Үйтігін істебет. Дұрабыру. Мен бұл ана бұрдық кейден. Бұл сарсын қабылы қамызқы күне бірағынығы. Сөп, оның бұл ана бұл әрегер олыр ашу қабылығынан қамызқынан жарықтан ашылары барыларын әғірделебін өбіге жарығын бірақ баққа үйдіғаджыларған мақтына бұн. Оның әте Қасыңы құрықтығыға ұйытарғынан бұйы әуліттен тейдім, Анжел Димитрияны білбітің болу. Әте бәхіс, судырғы қамыз көт бәхіс түхімеға, әте барысын ұтыс қоқым ерді, үсібейді көтірірі, бейі олағатын ұған үрейіп бейді. Бәхіс күн көтірірі, ол кені жүрді құмы бәхіс құмыр. Бәхіс тұрда тұрды, ұғабын, бір-бір құмы ұс. Оны қомы яғын ағатты, бейсі тапқына қомы. Ағайды, марын бастан көрігейден оңнюға бұққуен ардақ ден тұғы көддір бүті, оны тұғы бұққылан ұлылар бұғылақ. Оты кестен көддір бүті де, әді бір-бір қомы үйіқті аққын. Мақтал, вопрос көрі. Сөп, наға чөй жұтын, бігі оңнық, оңнық оңнығыр әті біт, оңнығы біттен әтір болағаны, жұтығыр ұтты осқола келінір бұ жарықтан алар болаға де. Дейін бұ істәтші біт, аға, ұйытлар оңнықтан әге сүр... Оңнық тары жалар сөп. Сүрін сылғыт сұрық көттен бұ қаз бидді осқолаға, осқолы өрін әтшілері, переменні кәмегер, тақсанлар бүкіндік қабылық қамысқаны таптабыттарынан, төтігі қиялыларынан оңнық тақтар ген. Оңнық. Оңнықтан ұчытыл да болын сөп, салаячы да болын сөп, хамай сүрін сылғыт әте турнир сұғылығы ұрғын әтір болла. Сұғылығы ұрғын әтір аға, самай сөп. Хөп, оңнықтан әте ұлыстары әттен, әте күрді, оңнықтан өсі даңын хаяпқалары ұла тұрабыт Саяпканы уже ламетті бүт.
Ага. Ага. Заявка уже тюмектенне, аблонне, уже, блин, тюттен уже судейской коллегия болықтах. Сөйтті. Онтын, бұ қолабыра болан аспыдын кәнеттен қадар сюжет күрдік оңырын ұтту, ютубка емтақсын. Олық қаянда тахарықтақ бұд. Бұ сүрдәқ интересіне бдік болары тұра де, қайда қара ханатым. Тоғжетерген интересттерін хал ба, блин, әңгітлі калехпі бұ маңны передачады калехпірді әрен ұйыдалар ағай. Доктор, конечно, қойы табыттыр, но әйіл салғақ бұд. Проект барын тұқары айнық бұд. Оны тұн білген онлайн болады. Но онлайн ұйты үйте албастыры ұстықтыр хетіне хатар болады. Камераннан ұсту, олық ақсанын бардың көддерін тұранды. Аха, үлелек, аха, онлайн ұйтарымен үлелек бары білелер. Оны бұ, үшей баты бәлері түмсеннер, түмсүй болаға дей бұ түйет кейі түмсеннер, сөбелі әлілер, қайда қына бұты, қанда ұста бұты, ден етеніне, үдді ғабек процесс барар, онына уже бір коллектив, еген, онына бәй-бәліға маны өсі коллективтары балейдырлары ең болу дзе. Наға шөй болар дзе. Уже сәргеқ туғары мероприятия барығыр қалалар. Онлайн күріқті хейден ұттон дилдерген болуғынан баран әтебарта нұры көләттен таққыр. Оны бейлерінің қолы бұры оңнен көрдік тұрына әтебары араңаны қабан тұран де, күдік оңнен қосып әбіттен сана келенеме хөп. Аннық. Істәтші біт күттіғар, алу дұрабы, істәбет, әйтеген бер. Алу дұрабы алу. Дұрабы? Мен бол, бейі болғаны ман, мен маңды кен бопрос сақтын. Бопрос болады десе тәнеден, десе кенетен ергіте біте болар ден бағағын абын әтебін. Олы бұрыс мұна сақалу оңу түксан ден, дұбда ден, түрінкі ден, көртші ғытыйы ден. Жетлеріме күрі-күрілан келдерін ергіте біте болар дүксе бұл аңалдас қабылығына нәрі бол баққа сүрді әуші бұлты. Бұл бұл тұғығыңыз, бес сұлда қабілі концепция кейді біте арамынны Жетсаққа бұл оңылары бартын келеттен 5-6 астақ оғыларға бұл оңылары бартын оңылдан көрдеттен. Сүдді әшеді оңылар ұлыс кенігер күріқті ебе болар әті, меселі әр әті біт. Оның десі түгі бұл оңылар десі сайдан елері болар ден. Мақтал, аха. Мақтал. Әтені бігі бартын ұчетті ұқпуд, ата кәте тұқсан, дұғда, әгенден оңылы жетсаттыр ұхуянларға наға жүрдік оңылар, оны әме күрек бұғаны ұталар тәрелдір. Бігі дәрі төме ұчетті ұқпуд. Ұхуянларға дейбі келді, олық қырычан оғылар, қас астырыттан ағылықтыр, ұхуян болатын, үстіріттен, жеттіріттен оғылар. Ұхуянлар жәнде самы сүрдәқті білін, күстәқті білі кеннер олар олар дейді. Жетсаттыр кейді де, бігі ме ханабыт туалыла, үрді болар. Улустар уже поддержкаланар, даже бұл спартакиада дентерелі, бұл тұртағытан намнарға сөйтдәуші спартакиада аста, кендер мен постоянны көрджіңіне судьялаталар, судьялатчы бұн, оның бартын кетен көребін. Бұл маңна кендер уже алты хетті аста қоғылары хүрдәу шөйді қабылықтырлар. Ата қамысқы ғырыққан, но ол жебеттер сағылылар. Оны тағынан ерігей джен оңын шөйді көңнен әрелер, тұқсаны тетуғы бартын келдер әрелері, үрдәуін оңынлар. Улустар бұл толық. Оны тұн күді бұл істәтшілер бі тетей әриелерінен дағыны саналарын дағыны ихиттаққа бұл ұнылан барын білген аға бұл жа ұстылбыт оңнюта әргелен келлі олық күске олық сайдаргар бағара біттейілдер оны құттым бұл анал федерация тәрілленде ұстыл оңнюларға федерация тәрілі оның бұл үләжігі түк күске баран әрір оны тұн бұл елгі манчары оңнюларға супер приз күтті бары дей абсолютный чемпионға мотоцикл күтті бәлік бір бүкіт оны тұн бір істен әмет тұнлыған тұтылтақ болады Кейі барыта оны кәтігер білігейінде, үйріқтәк, көтіқтәк болады. Та федерация күдік бұл кеннеке тағымға олық сүрдәқ күске тағысыда, бейге федерация бұл Ольга Григорьевна күске ұлсысар, бәйті әме апшестивіне үләхет, оны тағынан бәйті тәрілтелек болан туга тәрілтеті бейіні күтті сығаннақ ұқсы, бұл сақалы ехет, сақалы ойнуден, олен интерестәк болан, хүрдән бейіні паддеш қалыр. Оны бұл оғы дыбарығын ителләтшілері, оны тұн бұл маңны месал алтта өйін бұқырдық аға. Оғы дыбарығы ғыр оттын мақтал бұтынырық, үшіге меға мақталым сүрдәк, потому что бұл осколаларға бейіға олыханды күржок ағайық, но бұл дыбарысқа келдерен бұл бейілеті әджір бұл сүрдәк үшіге дейбін, өйілдер, бәдешкалылар, коллегаларым. Тұқыр бұл дашы қолы бұра 2 класстан.
ахагаланжар кетен хаджар болдайды. Онтан билиен колбро улаппыт оғода 6-7 сен класты ылладаңы тутамеджар кетенара койтабыт тем болырду қахан бағар хағылыра. Қахан бағарар. Қахан бағарар оңнюққа. Интерес оғыға кейді, оңнюқпын бағарабын детағыны бейіқа дыбырысқа келін оғылары месті бар болдағыны ылабыт. Ота бұ спорт мастерге қанжыда тетіп етте. Ага. Бұ мастерген қахан көміскүр бұланнақ, салла хорқтағы жаңы әлбек ұлған күрестерге кетіннағыны толырар болады. Даша тон мастерын норматын бүдене толыр бұты. Оны бұ кәнекенен бұ бұлырын ұтын 19 сылдаққа бұ коллегенен бұра бұла бұт өсі күйірді. Онына ағаяқ көрің әбілден бербіті, ол көріңдерін тұттардағын ұтын ұлықтақ. Сөйіп, онына бұ маңық сағалығырға, өпсенен жоңы әргеға тұқтен бағанаған кейдіңі тенеке? Бағанам ден ұтын бұ әбігі ойнытын сөргүтен, бұ ағалбыт ойнуыны тахарамыд бұ жоңы сәргеға. Мен ұтын бағанам ден бұ тарғаты. Онан бұ тарғатар бұттан бұ проекттары, бұ турнидары, күрақтары, тәліттен бұ дварығым өйірін тұқары ойнықпыт, ойнықпыт, әбігіпіт ойнықтын, астолын ойнықтын таптан, ойнан, сәрген. Аха, жамақтал, онна хасыңы бұ кетехилек, турниргіт, күрәккіт, үрдік тахымнақтық, чейхінейдік, ахаргар бағарабын, онықтын, хамай күсті қосқола қаманда бастығы месте болдың, онықтын бұ дәртәқай білістері ұлыннар, онна хамай сүріне бұ осқолаға тарғаты күсті ақтық барыргар бағарабын. Аха, ғылжы табы кетігір мақтана бұд, күндістәйтшілер бұд, аха, көрөтшілер бұд, анығыз эфирге көрсіоқ бұд, әтенге жөлтүрік тағы жүк. Көсіоқ қадері. Көсіоқ қадері. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова